Sarapan ni, sarapan ni. Pagi-pagi kita makan kerupuk, kerupuk. Ini namanya kerupuk. Kerupuk, kerupuk. Sama-sama kita kasih ini. Enak, ah. Kerupuk. Pagi makan kerupuk ini. Enaknya. Enak banget ya kerupuk. 多多食了香。自家人食了，無問題，這個食死人嘛。Pagi-pagi makan kerupuk. 香。哇，很香，很香。Kerupuk. 你想食胡蘿蔔啊？